Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иааркьаҿны ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа. Ҳџьынџьуаа аҿарацәа Аԥснытәи ауниверситет аҿы аҵара рҵартә алшара рызҭо апрограмма еиҿкаауп. Зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи адуцәеи ареабилитациа иахысырц азы Цандрыԥшь ареабилитациатә центр аус ауеит. Ҳтәыла абжьаратә школқәа рҟны аԥышәарақәа ираамҭоуп, урҭ ахьынӡанеихьоу ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент. Ҳажәлар ззықәԥоз ринтересқәа хьаас имкыкәа, арашәарамза 6, 78 шықәсазы Аԥснытәи АССР Аконституциа рыдыркылеит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб акризистә центр ахаҭарнакцәа Кама Гопиа, Елана Кортуа, Кама Аргәын идикылеит. Зҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷқәа рзы мызқәак раԥхьа иаадыртыз ацентр аусушьа иалацәажәеит. Уажәазы уаҟа иҟоуп фҩык ахәыҷқәа. Апроект аус ауеит агәыҳалалратә еиҿкаарақәа Киарази Панорами рыбзоурала. Гәылрыԥшь араион аҿы қьырала иргаз ахыбра аҳәынҭқарра ахә ашәоит. Ацентр ахаҭарнакцәа еиҭарҳәеит ақалақьқәеи араионқәеи рхадарақәеи асоциалтә еиқәыршәара аминистрреи русеицушьа. Александр Анқәаб иазгәеиҭеит ацентр аартра акыр шаҵанакуа. Аринахысгьы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иақәиргәыӷит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Амшын Еиқәафымцамч адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ анџьныр хада Ҭенгиз Гьырџьынба. Ирылацәажәеит афымцеихшарҭа Цандрыԥшь Тиага имҩаԥысуа аусурақәа. Атрансформатор амч ахьақәымхоз иахҟьаны аӡын адәыӷба анымҩасуаз ауааԥсыра алашара рымырхуан. Ари проблеман Цандрыԥшьи Гьачрыԥшьи рынхаҩцәа рзы. Иԥхасҭаханы иҟаз атрансформатор аремонт азыруеит Амшын Еиқәафымцамч аспециалистцәа. Амза нҵәаанӡа атрансформатор еиҭашьақәыргыланы иқәыргылахоит. Уи ашьҭахь Ҭенгиз Гьырџьынба иажәақәа рыла, аихамҩа азааигәа инхо ауааԥсыра рҭагылазаашьа еиӷьхоит. Уи иақәхарџьуп 65 миллион мааҭ аԥара. Ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 10 миллионк, Гагра араион аҟынтәи 10 миллионк, убасгьы Аԥсны анхамҩа иазоунажьуеит 10 миллионк аԥара. Иаанхаз ахарџь ахахьы иагеит Амшын Еиқәафымцамч. Ҳџьынџьуаа аҿарацәа азҿлымҳара рыҭоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы аус ауеит апрограмма. Уи аҿар Аԥснытәи ауниверситет аҿы аҵара рҵартә алшара рнаҭоит. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз астудентцәа рҭоурых шәҳардыруеит. Иабанӡауадаҩыз дара рзы ари аҩыза ашьаҿаҟаҵара? Ажәабжь ацылҵоит Нала Чхинџьариаԥҳа. Уахьиз, уахьааӡаз аҭыԥ ааныжьны, шьала-дала, ҭоурыхла иутәу утәылахь Аԥсныҟа ахынҳәра агәаӷьра мариаӡам. Уи аҩыза зылшаз иоуп арԥыс Емре Абаза. Шықәсыки бжаки итәылаҿы дыҟоуп, дынхоит Маҷара аҳабла игәакьацәа рҿы. Иҭаацәа Ҭырқәтәыла ақалақь Каисери инхоит. Емре Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи акурс афизика-математикатә факультет дастудентуп. Алекциақәа анимоу, астудентцәа иртәу азеиԥш нхарҭаҿы даангылалоит. Я в Турции тоже поступил в университет, но там не хотел учиться. Я сюда приехал, потому что это наша страна, это не другая земля. Мои родители тоже знали, поэтому ничего не сказали мне. Ну, тебе нельзя или такие что-нибудь, ничего не сказали. Если хочешь, конечно, сказали они мне. Поэтому я сюда приехал. Учиться за жизнь вообще помогает, потому что с местными отношения, за жизнь, за язык это помогает. Я вообще здесь хочу жить. За жизнь я сюда приехал, за учиться приехал, потом я здесь хочу. Емре Абаза аҵара шиҵогьы аусура даҿуп, акаҳуажәырҭақәа рҟны ихы ԥишәоит, уи абызшәа аҵараҿы ицхыраагӡоуп ҳәа азы иԥхьаӡоит. Аԥсныҟа Ҭырқәтәылантәи данаа аԥсшәа издырӡомызт, аурысшәагьы иаҳаӡомызт. Аха арԥыс изы уи уадаҩраны изыҟамлеит, иҵараҿы аԥырхага ду инамҭеит. Шықәсыки бжаки ирылагӡаны аурысшәа шьҭикааит, ԥсышәалагьы даҵамхаӡакәа дцәажәо дҟалеит. Абхазский учусь, чуть понимаю. Когда я сюда приехал, даже одно слово не знал на русском языке. Подготовительный факультет закончилось год назад. Ну, остальные я вообще сам выучил. Ну, конечно, не всё пока, потому что почти полтора года я здесь живу. Язык чуть сложный, русский, и абхазский тоже. Абхазский сложнее, чем русский, но я учусь. Я надеюсь, всё узнаю. Ну, сара сыхьӡуп Емре. Сыжәлоуп Абаза. Сара Ҭырқәтәылантәи сааит. Сара ацара сцоит ауниверситет аҿы, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет. Ҳџьынџьуаа аҿарацәа Аԥсны аҵара арҵаразы алшарақәа рзыԥнаҵоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы. Уи азы аилак аҿы аус ауеит атәыла анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа рыбжьара аҿарацәа астудентцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ахь рыдкыларазы апрограмма. Уи инақәыршәаны имаҷым қәҿиарала аҳәынҭқарратә университет иаднакылахьоу. Апрограмма инақәыршәаны абыржәы, нас, ҳазҭоу иаҳхысыз ашықәсы ааҩык рҟынӡа аҵара рҵон. Убри апрограмма инақәыршәаны уи, ҳәарада, Џьынџьтәылатә еибашьраан зхы алазырхәыз, даараӡа џьабаа збаз, аахагьы зауз имаҷымкәа урҭ ирыхшаз роуп. Есымза астипендиа ҳасабала, есымза, нас, мааҭқәак роуеит, уи, ҳәарада, рыԥсҭазаара амза иалагӡаны ирызхап ҳәа сгәы иаанагом, аха, ҳәарада, нас, маҷк цхыраара рнаҭоит. Иара убас, нас, ишдыру еиԥш, дара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны азеиԥш нхарҭаҿы инхоит. Иахьатәи аамҭазы уи апрограмма аламҵакәа, нас уи апрограмма иара аԥҟара амоуп аҟынтәи, егьыс ҳџьынџьуаа ихынҳәыз, ихынҳәхьоу, ара иахьа иҟоу 50-ҩык рҟынӡа астудентцәа ыҟоуп. Уи, ҳәарада, иаҳҳәап, нас аибашьра аамышьҭахь, нас заҟа аамҭа ҵхьоу жәбоит, иахьа арахь имҩахыҵхьоу, иара инхо, зусура ара иҟоу, зҭаҳцәа ара иҟоу рхәыҷқәа 50-ҩык рҟынӡа аҵара рҵоит. Хәыда-ԥсада аҵара иақәшәо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, урҭ нас еилкаауп, хәыда-ԥсада иақәшәоит, егьыс аҳәса аҵара ашәара ахьаҭаху ҳара адгылара раҳҭоит. Суаҭ Тхазепл шьҭрала дҟабардатәуп, иаргьы Ҭырқәтәылантәи ихала дааит. 19 шықәса зхыҵуа Суаҭ Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы аҽазыҟаҵарақәа дырхыҵуеит зегь ирзеиԥшу аурысшәа аҵаразы. Аграфикатә дизаин ахырхарҭа ала аҵара иҵараны дыҟоуп. Аҵара аамышьҭахь иаԥхьаҟа архитектор изанааҭ шьҭикаарц игәы иҭоуп, ҭаацәашәалатәи рзанааҭ ауп ари. Аҵареи аусуреи еилаигӡартә дыҟоуп, ажәакала, усда дтәаӡам. Суаҭ итәыла гәакьа Аԥсны азыхынҳәра игәазыҳәарақәа ируакын, анагӡарагьы илиршеит. Абазаca hiç bilmiyorum. Абхазский вообще не знаю, русский тоже за жизнь помогает мне. У меня есть местные друзья, с ними я разговариваю на русском языке. Но в будущем тоже надеюсь, что узнаю абхазский, с ними я буду говорить на абхазском. После учёбы тоже я здесь хочу жить. Надеюсь, что наши отношения, знакомые будет хорошо. Сюда я приехал в программу репатрианта комитета. Из-за этого заучиться я приехал сюда. А мой папа здесь воевал, во время войны здесь был, поэтому, когда меня маленький, тоже хотел, это моя мечта была, поэтому сюда приехал. Artık buradayız, mutluyuz. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки ҳџьынџьуааи аимадара рыбжьоуп, аилак анапы злаку аус алҵшәақәа шаанаго убарҭоуп Аԥсныҟа наунагӡа нхара ҳәа иаауа аҿарацәа рҿырԥштәала. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареабилитациатә центр «Ҳара ҳаидгылоуп» Цандрыԥшь аус ауеижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит. Азнеишьа ҷыда, еиуеиԥшым амаругақәа уҳәа, араҟа зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи адуцәеи ареабилитациа иахысразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Ацентр иахьа ҳаамҭазтәи аусушьа иагу иабзоу Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Быхьӡы? Ой. Быхьӡы? Ой. Моника, шаҟа бхыҵуеи? Моника 85 шықәса лхыҵуеит. Уахьлыхәаԥшуа иаразнак иузеилкаауам ари аӡӷаб хәыҷы грак лымоуп ҳәа. Аха азҵаарақәа луҭо уаналаго иубоит ацәажәара шылцәыцәгьоу. Моника ацентр «Ҳара ҳаидгылоуп» ахь дныҟәоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Раԥхьаӡа данааи ажәак лызҳәомызт. Дыԥхашьон, лан длыдҵомызт. Аха иахьа уанлыхәаԥшуа улыргәырӷьоит. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҭыԥан аус зуа аспециалистцәа рыбзоурала Моника маҷк акәзаргьы ацәажәара далагеит. Уажәы ажәақәа лҳәоит, дыхәмаруеит, аԥшшәқәа лҳәоит, даараӡа деиӷьхан дыҟоуп. Даараӡа сгәы иахәоит иҟоу, аха сара сположение злаҟало, сара сахьынхо хараны иҟоуп. Ашьха шьапаҿы почти. Сальма ҩадахьы наҟ ҳаҩада ҳанхо. Са схараны сышынхо еиԥш шықәсык абжьасыжьит. Ианаансыжь, дҵаауеит Милана. Иҟалеи шәзымныҟәо анылҳәа, сара сызланыҟәо амашьына сымаӡам, сҳәеит. Сара абас, ус акәзар, ҳара ҳбыдгылоит, рҳәан, амашьынала амҩабжаҳара зегьы саауеит, нас дара инеины сааганы сеиҭаргоит. Даараӡа сгәы иахәоит ахәыҷқәа, даараӡа аныҳәа ыҟоума, Новый год аума, зехьынџьара дҳадгылоит. Фатима, Милана ҳәа зыӡбахә лымоу ареабилитациатә центр «Ҳара ҳаидгылоуп» анапхгаҩ лоуп. Лара лхаҭагьы згәабзиара ацклаԥшра аҭаху дыруаӡәкуп. Аха уи иацу ауадаҩрақәа дрызхьамԥшкәа, Милана активла лыкәша-мыкәша имҩаԥысуа аԥсҭазаара далахәуп. Дышқәыԥшугьы, ауаа рыцхыраара иазку ацентр аартра лылыршеит. К сожалению, в моём детстве в Абхазии не было реабилитационных центров, поэтому мне приходилось выезжать в Питер. И, естественно, родным было непросто, потому что это финансы, и это нужно было делать на постоянной основе. Также нам нужны были постоянно технические средства реабилитации. И когда в Абхазии открылся республиканский реабилитационный центр, я на постоянной основе находилась там на реабилитации. Потом оттуда меня отправили на форум «Без границ», где нас учили правилам проектирования, как писать проекты, нас также мотивировали. Я видела, что люди с ограниченными возможностями могут приносить благо обществу. На тот момент я была в такой, ну, депрессии, можно сказать, потому что я не понимала, куда дальше, где учиться и где работать. И когда я вдохновилась, я вернулась в Абхазию уже с готовым проектом. Меня поддержал Инпарт, они открыли этот центр, они оснастили центр технически, тренажёрами. Я начала искать команду. Милана илызцәырҵыз аидеиа адгылара арҭеит. Лара илылшеит акоманда аизгара. Иахьазы ацентр аҟны ирхысуеит агәызҩыдаратә баҩрҵәыра, амассаж, аԥсихолог иҿцәажәара, дыҟоуп алогопед. Араҟа аус руеит Аҟәантәи иаауа аспециалистцәа реиԥш аҭыԥантәиқәагьы. Аԥсихолог Есма Рекәаа ацентр аҿы аус луеит раԥхьатәи амшқәа инадыркны. Лара лзы гәахәара дууп, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ацхыраара рылҭарц алшара ахьлымоу. Еиуеиԥшым ахәыҷқәа ҳзааиуеит, рызегьы еиԥшӡам азыҳәа доусы азнеишьа рҭахуп. Иҟоуп ахәыҷқәа знапахьы раагара цәгьоу, ҩымш, хымш, мчыбжьык алагьы, иҟоуп ирласны унапахьы иаауго ахәыҷқәа. Нас сара еиҳараӡак аиҿцәажәара алоуп аус зызуа, уи адагьы аметодика ҳамоуп ҳзықәныҟәо, уи нас ахәыҷы инаало ала. Насгьы еиуеиԥшым ахәмаргақәа ҳхы иархәаны. Иааизакны Гагра араион аҿы асиа иҭагалоуп 295-ҩык зылшарақәа ԥку ахәыҷқәеи адуцәеи. Ареабилитациатә центр «Ҳара ҳаидгылоуп» ахь иныҟәоит 80-ҩык. Гагра ас еиԥш уаҳа центрқәа ыҟам. Араҟа аус зуа аспециалистцәа рызнеишьадагьы урҭ рпрофессионализм ҳарак атәы мҳәакәа узавсуам ҳәа азгәарҭон аҭаацәа. Урҭ дыруаӡәкуп арҵаҩы, адефектолог Амра Кьышьмариаԥҳа. Иаразнак аҭаацәа ахәыҷқәа анаарго, раԥхьа иҳарҭо азҵаара, шаҟа аамҭа аҭахи, ирласны иҟалома алыҵшәақәа, нас даргьы азгәышьуеит, аха уи иаразнак иахьа, уаҵәы, мызкы-ҩымз рыла иҟалаӡом. Иҟоуп ҩышықәса, хышықәса инареиҳаны аус анрыдулатәгьы, аха иубарҭоуп, иҟоуп, ҳара иҳамоуп ахәыҷқәа, зынӡаск изымцәажәақәоз, маҷӡак аутизм зхьысыз ахәыҷқәа, ашкол ахь иҳашьҭызгьы ыҟоуп. «Ҳара ҳаидгылоуп» аимадара рыбжьоуп ареспубликатәи Гәдоуҭатәи ацентрқәа. Ацентр иахьазы афинанстә уадаҩрақәа амоуп, адгылара аҭахуп. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ареабилитациа зҭаху зегьы хәыда-ԥсада ирыдыркылоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла абжьаратә школқәа рҟны аԥышәарақәа ираамҭоуп. Раԥхьатәи ахатәы бызшәа иазкын. Уажәазы ахԥатәи аԥышәара иахысхьеит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Аҵаҩцәа рдырра ашьақәырӷәӷәара иацу агәыхыҭхыҭра Лаура Қаԥшьԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит. Ашколтә ԥсҭазаара ахыркәшара зырҵабыргуа аҵыхәтәантәи ашьаҿа. Анаҩс аушьҭымҭацәа рҿаԥхьа иаатуеит еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазааратә мҩаду. Ҩ-ԥышәарак шьҭахьҟа иааныжьны, абар аушьҭымҭацәа ахԥатәи аԥышәара аҭира иаҿуп. Комаров ихьӡ зху Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ уанааҭалалак, иаразнак улаԥш иҵашәоит згәы хыҭ-хыҭуа игылоу аҵаҩцәа. Урҭ аԥышәарахь аҩналара иазыԥшуп. Уи аамҭазы дара рҩызцәа абжаҩык аԥышәара аҭара иаҿуп. Иҟоуп иара убас изҭихьоугьы. Убарҭ дыруаӡәкуп хьтәы медалла иалго Нестор Кәыҵниа. Иара ахатәы бызшәеи алгебреи иҭихьеит 5 ҳәа. Иахьа ахԥатәи аԥышәара Аԥсны аҭоурых ҭины ддәылҵхьеит. Иахьатәи аԥышәара исоуз макьана исыздырӡом, амала аҭак ҟасҵахьеит. Сҽазыҟасҵон. Ари аԥышәара сара сзы иуадаҩуп ҳәа иааӡам, избанзар Аԥсны аҭоурых ҳҵоижьҭеи, ахәбатәи акласс санахижьҭеи ҳалагеит аҭоурых аҭҵаара. Убри азын абри аԥышәара иаҳа имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уаԥхьатәи узанааҭ алуххьоу? Аиеи, сара сҳақьымхарц сгәы иҭоуп. Ара Аԥсны иҟаӡам, убри аҟнытә Урыстәыла иалуххьазар акәхап, иабыкәу? Сароуп. Иалҵуазар, Питертәи военно-медицинская академиа сҭаларц сгәы иҭоуп. Ҳәарада, игәхьаазгалоит сышколи, сҩызцәеи, ҳарҵаҩцәеи зегьы, уи даара иуадаҩуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иааизакны ари ашкол сынтәа иалгеит 42-ҩык аушьҭымҭацәа. Иахьа араҟа имҩаԥысит хмаҭәарк рыла аԥышәара: Аԥсны аҭоурых, аԥсуа литература, иара убас аурыс литература. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы акәзар, аушьҭымҭацәа иахьа ирыман аурыс бызшәала аԥышәара. Дара ирҩит адиктант. Саниа Ҭаниаԥҳа дгәыӷуеит ахәшьара бзиа лоуп ҳәа. Аҭыԥҳа ашколтә ԥышәарақәа рыҭира даҿуп, аха убри аан иазгәаҭатәуп лара уажәшьҭа дшыстуденту, избанзар дҭалахьеит Москватәи афинанстә университет. Ари ахԥатәи ԥышәароуп, иахьа ҳара иҳаиуан аурыс бызшәа адиктант. Сара сгәы хыҭ-хыҭуан, аиашазы. Бгәанала ибзианы ибыҩума, иарбан хәшьароу быззыԥшу? 5 ма 4 соуит сгәы иаанагоит. Актәи аԥышәара, аҩбатәи аԥышәарақәа иарбақәан урҭ, насгьы уаҟа ибоуз ахәшьарақәа? Актәи аԥышәара ҳара аԥсуа бызшәа иҳаиуан. Сгәы иаанагоит 4-и 5-и, мамзар 4-и 4-и исоурц. Нас аҩбатәи аекзамен аҿы ҳара иҳаиуан алгебра. Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашкол аҟны сынтәа рҵара ахдыркәшеит 74-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә аӡәы хьтәы медалла. Раԥхьатәи аԥышәара араҟа ихацыркын лаҵарамза 30 рзы. Зегьы 5 ҳәа ирҭир, ҳәарада, даараӡа ибзиан, аха иара усгьы ицәгьамкәа ҳааиуеит макьана азыҳәан, иахьа ахԥатәи аԥышәароуп иаҳҭиуаз, аурыс бызшәа адиктант рыҩуан, раԥхьатәи ахатәы бызшәа, насгьы аматематика. Нас ицәгьамхар рымам, иҵегь еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит рлыҵшәақәа. Исҳәар ҟалоит, иахьа ҿыӷәӷәала 50% ҭалахьеит аҵаҩцәа ҳәа. Иара ҳара ҳауниверситет аҿы «Путь к вершинам» ҳәа иҟаз аолимпиадаҿы аиааира згазгьы иҭалахьоу уаагьы иҭалаз рацәоуп, алыҵшәа бзиақәагьы аадырԥшит. Аҵыхәтәантәи аԥышәара араҟа имҩаԥысуеит рашәарамза 14 рзы. Анаҩс ахәылԥаз аҟны аушьҭымҭацәа иранашьахоит ашкол излалгаз атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уарча ақыҭан инхо аӡәы арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи амаҭәашьарқәа идырбалеит. Оперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз анҵамҭа. Даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар, аԥсихотроптә маҭәашьар зҭоу акапсулақәа идырбалеит Гәылрыԥшь араион Уарча ақыҭан инхо атәылауаҩ. Аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Урҭ раан Гәылрыԥшь араион Дранда ҳаблан ауахәама аҵыкыраҟны даанкылан 1994 шықәса рзы ииз Ломиа Омар Манолис-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан ахаҳә зқәылаз аизолента зкәыршаз аилаҳәареи арҩашьыгатә маҭәашьар метадон зцаз амедицинатә гәыреи аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин акапсулақәеи. Атәылауаҩ Ломиа иаанкылара аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьар метадони марихуанеи идкыланы дыҟан, уи азын административтә хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩын. Закәан шьаҭа дазымазаара азин ыҟам амаҭәашьарқәа здырбалаз Омар Ломиа иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит. Уи инақәыршәаны аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Рашәарамза 6, 1978 шықәсазы Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Аԥснытәи Аобком ахыбраҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы Аԥснытәи АССР Аконституциа рыдыркылеит. Уи аԥсуа жәлар аҿагылан, аҭоурыхтә хҭысқәа рымҩаԥысшьа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Акыр иуадаҩуп, иҵаулоуп ҳаамҭазтәи ахатә ҳәынҭқарра аргылараҿы ҳажәлар знысыз аҭоурыхтә мҩа. Аԥсуа милаҭтә қәԥара аепизодқәа ируакуп 46 шықәса раԥхьа, рашәарамза 6 рзы, аԥсуа жәлар шаҿагылазгьы ирыдыркылаз Аԥснытәи СССР Аконституциа. Аха ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом. Жьҭаарамза 7, 1977 шықәсазы ирыдыркылеит Асовет Еидгыла Аконституциа ҿыц, Брежнев иконституциа ҳәа изышьҭаз. Убри ашьҭахь уи иалаз аидгылатә республикақәа автономиақәа хазгьы аконституциақәа рыдыркылар акәын. Рыдкылара аҵара анықәгылара аԥсуаа уаанӡа ирымаз аԥышәа иднарбеит. Ус иара ишану еиԥшҵәҟьа иҳадаҳкылар, ҳзинқәа рыхьчараҿы даара иаҳԥырхагахоит, иаҳзыхьчаӡом. Ҳазегьы иаҳдыруеит ақәгылара, 1977 шықәса рзы аԥсуа шәҟәы иҩыз, ауаа рнапы зҵаҩыз, 130-ҩык ауаа рнапы зҵаҩыз, уи ашьҭахь иҟалаз апроцессқәа зегьы еиҳараӡак раԥхьаӡатәи азҵаара иқәгылан, Аԥсны Аконституциаҿы ирбатәуп Аԥсны Қырҭтәыла иалҵыр, алҵразы азин азҭо ахәҭаҷ. Аԥсуа милаҭтә қәԥара иалахәыз абри ахәҭаҷ хаданы иадырбеит. Уи анаҩсгьы аекономика ахақәиҭра аиуразы, аԥсуа телехәаԥшреи ауниверситети раартразы азҵаарақәа ықәдыргылеит. Ари ашәҟәы дәықәҵан Москваҟа, уантәи ашәҟәы Қарҭаа ирзырышьҭит. Аха иара Москвагьы, Асовет Еидгылагьы уи аҩыза апрецедент ҟанаҵар аҭахымызт. Избанзар, егьырҭ автономиатә ҩаӡара змаз аиҿкаарақәа урҭгьы иқәдыргылар ҟалон еиҳа ахақәиҭра азҵаара. Убри азы, ҳәара аҭахума, иадгыломызт. Насгьы тәым бызшәала уҳәозар, Қырҭтәыла аинтересқәа алобби изхьчоз Москва ирацәаны ауаа усҟан иҟан. Лаҵарамза 21, 22 рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы аԥсуаа рхаҭарнакцәа алархәны аизара ду мҩаԥган. Далахәын ЦК КПСС амаӡаныҟәгаҩ Иван Капитонов. Иара еизаз аԥсуаа ираиҳәеит, иаашәҭаху ҟаҳҵоит, аха Қырҭтәыла ҳалҵуеит ҳәа азҵаара ықәшәмыргылан ҳәа. Қырҭтәыла ҳахьынӡалоу ахақәиҭра ҳамаӡам, егьыс иаҳҭаху зегьы злаҟаҳҵо рнапаҿы ҳаҟаз ҳәа еимак-еиҿак цәырҵит уагьы. Аха убри аҽны, убри аԥхьа ҽнак, усҟан Аԥсны еиҳабыз апартиа обком аизара ыҟан. Уагьы уи аҩыза ақәҵара рыдыркылеит, абри аҩыза ахәҭаҷ аконституциа алагалара ҳзалыршаӡом ҳәа. Избан акәзар, Аԥсны обком ирӡбоз Қарҭаа ракәын ирыцызҳәоз. Урҭ даҽакала ӡбышьа рымаӡамызт. Ажәлар ирыларҳәеит Аконституциа адкылара аамҭа ишнахо, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет аҟны акомиссиа еиҿкаан, шәгәаанагарақәа уахь ишәыҩла, ҳаилацәажәаны иҳадаҳкылоит ҳәа рарҳәеит. Аԥсуаа ринтересқәа закәан шьаҭала иазгәаҭахозар ҳәа игәыӷуан. Уи аҿаԥхьа иаҳҳәароуп, июнь 1-азы ирыдыркылеит абри ЦК КПСС, Совет Министров СССР ҳәа еицрыдыркылеит ақәҵара, убри ақәҵароуп иахьа ҳаԥсуа университет иҟоу аартра ақәҵара ыҟан, аԥсуа телехәаԥшрагьы убри ақәҵаралоуп ишазгәарҭа аартра. Уаанӡа аԥсуа телехәаԥшра ус иҟаӡамызт. Убри ажәлар рмилаҭ хақәиҭра рықәԥара иабзоуроуп ҳауниверситетгьы ҳтелехәаԥшрагьы аартра. Уи аказы ирыдыркылеит. Рашәарамза 6 рзы аԥсуаа ирзымдыруа ахақәиҭра ашҭаҿы еиҿкаан амитинг. Аиҳарак иалахәыз ақырҭцәа ракәын, арахь иааганы индырхаз Назлоу. Аҽны Иреиҳаӡоу Асовет еизганы, ар акәыршаны Аконституциа адкыларазы рыбжьы арҭеит. Аконституциа рыдыркылеит, нас инаганы ашҭаҿы ирыларҳәан, ашҭаҿы игылаз зегьы Аконституциа ҳақәшаҳаҭуп рҳәеит, иақәшаҳаҭӡа ақырҭцәа роуп. Уаанӡагьы иалахәыз ауаа рҟынтәгьы исаҳахьеит, арҭ рҽазыҟарымҵози, ҳа ҳтәқәа ирыздырӡомызт, аха дара рҽазыҟарымҵози, ирҿагылар иҟалоит ҳәа ирыԥхьаӡоз ауаа, аусқәа рымузи, џьара-џьара аусқәа ахыруазар, зегьы адҵақәа рырҭеит, араионқәа рахь шәцароуп, араионқәа рҿы аизарақәа мҩаԥыжәгароуп, ну, дасу русқәа рҿы. Уи Аконституциа изларыдыркылаз ала иубарҭоуп, Хәдашь Қырҭтәыла алҵра Аԥсны азин амоуп ҳәа аԥсуаа иқәдыргылаз азҵаара иавсит, ирыдрымкылаӡеит. Аԥсуаа уи иаҿагылеит. Рашәарамза 7 рзы Лыхны аизара мҩаԥыргеит. Усҟан Асовет Еидгыла аҿагылара гәаӷьуацәан. Аҭоурых излаҳнарбо ала, иарбан аамҭазаалакгьы аԥсуаа рҿахәы зҳәо есымша иҟан. Зхатә интересқәа раасҭа, зыԥсадгьыл аԥхьа изыргылоз. 1978 шықәсазы аԥсуа жәлар Аԥсны Аконституциа акгьы рзалмыршеит, аха мчылаҵәҟьа ақырҭуа еиҳабыра ирымпыҵырхыз ыҟоуп аҳәынҭқарратә университет ателехәаԥшра. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳколлега Фина Жьиԥҳа иҳаилыркаауеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аԥхарра зцу аҳауақәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа маҷк иҭышәынтәалахо мҿырԥшылатәи аҳауацәа акыра 90% рҟынӡа инаӡоит. Аҳауақәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 24, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц ҽынла 25, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит. Очамчыра ҽынла 24, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гәылрыԥшь ҽынла 25, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 24, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 25, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 23, уахынла 20 градус рҟынӡа, маҷк ақәа леир алшоит, анаҩс амш еилгоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 25, уахынла 22 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леиргьы, анаҩс амш еилгоит. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара акәзар, 18 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ииашәымган.